mwancho murireria on Ndizi TV nandi nenga kingi yangu kwaregania imeyo muroberio ona yaeteire ekero okorora omonto tukumanya yaeteire erebwe kumunyene ataragotebia ono litukiri mutataka tepatika tokombo egari togende nyagitari tabaka era nabo mwana onara akonyi singecho narurire nakete ningabo muke arori muchando sing eita igabwa salingo boye bamubekete ryobo obusio bw'omonto nigo bobisete amange abantu abange nigo bobwata makongo ayo batanya gotebya onde bwensi inchena ibole tu kinde buya munango tebuna no moiboli lakini ekerona ike miaka ebere nalio measles ya mbwata nabubwacha kondeterwa obouko bono Sara Nyaranki Ontita niga gwasiorerie aya abantu bagwetera nabaibuli baye mbasibogete nyomeye buya era nasibogete bati baibuli mbaye korota kona kumusukuma balenga koreki anganye kurwase nyomeye baterende agakonya doe gacha koba omweli bone karo yache kweka bono yasinyire aransa komyoka gochisko gaiga koko mukwana tete koigwa Musa ekenindo kiao iliorigererie television yao ya Ndizi TV tosange asho bwamo na yaeteire ime ya Ndizi TV.